Devojčica sa šibicama. Napolju je bilo veoma hladno. Padao je snijeg i polako je počelo da se smrkava. Ubrzo je došlo veče do posljednje veče u godini. U hladnoći i mraku siromašna devojčica hodala je ulicama. Bosonoga. Gologlava, naravno, kada je izašla iz kuće imala je papuče. Ali koja je bila korist od njih? Bile su to velike papuče, prevelike za nju, jer su pripadale njenoj majci. Izgubila ih je trčeći preko ceste, gdje su je umalo pregazila kola s konjima. Jednu papuču više nikada nije mogla da nađe. Drugu je uzeo dečak. Rekao je da će je jednog dana, kada bude imao svoju decu, koristiti kao kolevku, i tako devojčica je hodala bosa. Noge su joj bile crvene plave od zime, u staroj, pohabanoj pregači nosila je nekoliko svežnjeva šibica, a u ruci veliku kutiju. Prodavala je šibice. Ali niko nije ništa kupio ni ceo dan. Niko joj nije dao ni dinara, promrzla od zime i izgladnela, hodala je kroz ulicu. Prava slika bede jadne male devojčice. Pahulje su padale na njenu dugu, plavu kosu, koja joj je u prelepim uvojcima padala preko ramena, svetla su gorela na prozorima. Osjećao se miris pečene guske. Nova godina. Ah, samo je na to mislila, u kutku između dve kuće, sela je. Povukla svoje male noge ispod sebe. Bilo joj je sve hladnije. Nije smjela da se vrati kući i nije prodala ni jednu šibicu, a otac bi je tukao. A kod kuće tamo je bilo jednako hladno. Krov je škripao pod vetrom. Rupe su bile zakrpljene slamom i krpama, ruke su joj bile skoro smrznute. O, kako bi jedna šibica mogla da ih zagrije. Izvukla je jednu. Upalila je. Šibica je prskala, gorela, sjala kao mala sveća. Devojčica je držala ruke nad plamenom. I činilo joj se kao da sedi ispred tople, gvozdene peći. Vatra je gorela, toplota je milovala njeno lice. Bilo je prijatno. Ali plamen se ugasio. Peć je nestala. U ruci su joj ostali samo tragovi izgorele šibice, zapalila je drugu. Svetlost je pala na zid i zid je postao providan kao tanak veo. Kroz njega je videla sobu. Na stolu snežno-bela tkanina, blistavo posuđe. Pečena guska upunjena jabukama i šljivama. I gle, guska je iskočila iz posude. Trčala je po podu s nožem i viljuškom u grudima, opravo prema devojčici. I onda šibica se ugasila. Pred njom je ponovo bio samo hladan zid, zapalila je treću. I tada joj se učinilo da sedi ispod najlepše božićne jelke. Bila je veća i lepša od bilo koje koju je videla, be čak i od one u kući bogatog trgovca. Hiljade sveća gorelo je na granama. A šarene slike, baš kao u knjigama, gledale su pravo u nju. Pružila je obe ruke prema njima. I tada se plamen ugasio. Ali božićna svetla su se vinula uvis i sada ih je videla kao sjajne zvezde na nebu. Jedna od njih je pala, ostavljajući za sobom dugačak, svetlucav trag, neko umire, pomislila je devojčica. Tako joj je rekla njena baka, jedina osoba koja ju je volela, a koja je sada bila mrtva. Kad zvezda padne, duša odlazi Bogu, zapalila je još jednu šibicu. Sve se ponovo osvetlilo i u tom sjaju stajala je njena baka. Bistra, blaga, lepa. Bako, povikala je devojčica. Povedi me sa sobom. Znam da ćeš nestati kada izgori šibica, te kao što je nestala peć i guska i velika jelka, brzo je uzela sve šibice i zapalila ih odjednom. Htjela je da baka ostane. I šibice su gorele takvim sjajem, da je izgledalo kao da je oko njih dan. Baka nikada nije bila tako lepa.
Uzela je devojčicu u naručje i zajedno su poleteli. Visoko, iznad zemlje. Gde više nema ni hladnoće, ni gladi, ni straha. Bile su vjes Bogom, a ujutru, u kutku između dve kuće, naslonjena na zid, sedela je devojčica crvenih obraza. Nasmejanog lica. Zaleđena posljednje noći stare godine. Novogodišnje sunce izlazilo je na malu, nepomičnu figuru. Dete je sedelo tu, ukočeno i hladno, držeći šibice. Jedna je bila skoro izgorela u njenoj ruci. Želela je da se zagrije, rekli su ljudi. Niko nije znao šta je zaista vidjela. Niko nije znao koliko je bila srećna, što je otišla s bakom u novu godinu. Kraj priče.